estado pensando como Vigo. Tenemos que empezar a pensar como Riker. Te deseo suerte con eso. Oye, lamento haber... Yo también. No pasará de nuevo. Tenemos que hacer a un lado nuestros sentimientos y aceptar los riesgos. Solo podemos protegernos hasta un punto, como lo hemos hecho durante años. No, lo sé, tienes razón. Yo perdí la cabeza. No pasará de nuevo. Es lindo saber que te importo. Si todavía no lo sabes, entonces... Parece que ella tiene la masa y yo tengo la garra. Así que, Vigo, se acabó el juego. Y ni siquiera hemos... ¡Rotación! Sí, tienen razón. Yo tendría la masa, no ella. Es que todos saben que yo soy la masa. Me declaro culpable, hombre masa de corazón.